first chapter will be force and pressure, and I'm not writing pressure because pressure is another part of the chapter. We'll be talking about force. Okay, and we'll discuss. You can speak in any language. I can follow at least my mother tongue. I can speak her mother tongue also, almost understand. So tell me, force समझते ही what comes to your mind? Force. हाँ वो तो किताबी डेफिनेशन. So force is the pull and push on a body. ये सब तो तोता वाला डेफिनेशन है. It's a motion or muscle. घर की एग्जांपल दो ना. Hey, go to Ratnadeep. Don't force me. है ना? ऐसा है ना? How do you feel? ऐसा आप ऐसे खड़े हो, आपको कोई रत्नदीप जाने बोलता है तो आप क्या बोलते हो? Don't force me. Don't force me. Don't you say that? Don't force me. आज आपका अटेंशन ना इस चीज पे होना चाहिए. Some sort of an influence, don't you think? Some sort of an influence that is acting on you. The influence can be likable. Tomorrow we have picnic from school, so you get up at 5 o'clock without anybody waking you up. So there is a force which is driving you to get ready and then go to the bus stand. Hey, where's my seat, my bus stand, my this, that, then, and I'm there. Hey, you brought that snacks, I brought. That was a likable force. वहीं आपको जब बोलता है जाओ रत्नदीप से कुछ लेके आओ, then to bring 10 rupees job, you will buy some 80 rupees Kinder Joy for you. Without bribe, you will not work. So the force is not likable. But when the Kinder Joy is said, the force becomes likable. इतना तो समझ में आता है कि force is an influence that happens on a body, right? So let us understand. Physics में कुछ बातें आप ऐसे नए नए सुनेंगे. Anything. Let's say this is a body. क्या है? फुटबॉल हो सकता है, स्टोन हो सकता है, whatever you think. So the force is a sort of an influence. ये force है. ये force body पे लग रहा है. And this, a child right now said that this, whatever you feel like writing, you can write. This force can be also seen as a pull, or this force can also be seen as a push. ठीक है ना? This is typically how we read in books in grade 7 and all. You must have read that force is the push or pull acting on a body. Why do we say push or pull? When you entered my house, how did you enter? Push करके दरवाजा खुले थे, ठीक है ना? अगर नहीं खुलता और अंदर, if you were a VIP, then somebody would have pulled the door. Please आइए. So the pull also happens, right? So if you see a door, let's say this is a door, and the door has got a knob. If you are opening the door from this side so that the door swivels on this side, we call this door the force as a push. And similarly, in order to swivel it this side, अंदर की तरफ खोलने के लिए ही somebody would be putting it this side. So push and pull is nothing different. The push and pull becomes different from the perspective which side you are seeing it. If I push my mobile towards you, it's equivalent to you pulling it. तो थोड़ा थोड़ा चीज समझते हैं. Force क्या है? Force is an influence. Can be external, can be internal also. Like internal forces. Suppose a bomb explodes in Diwali and all. So it's an internal chemical force that explodes and creates. So it's an internal explosion. Okay. So force is an influence. तो थोड़ा थोड़ा अगर हम मैप करें, force क्या है? सबसे पहले बोलेंगे, why is it missing so much today? Force is an influence. Is an influence. And this influence can be what? Two types. इसके influence हो सकते हैं. ये external भी हो सकता है या ये internal भी हो सकता है. इतना तो समझ में आया. और ये influence in language of kiddos language, we say this influence can give us either can be seen from the body's perspective. It can be seen that this influence is either creating a push on me or a pull on me. Do you agree? Don't push me further. Force. You push somebody. So every force that acts on a body, that can be you, that can be anyone else, that body is going to see it in the form of a push or a pull. ठीक है? इतना समझ में आया. थोड़ा और आगे देखते हैं. ठीक है? Let's see a little bit more advanced. So now since we know force, we should always show it with some sort of a diagram. So usually a force is always shown with an arrow. This is the simplest way we can show. Arrow always has a head and an arrow has a tail. I hope by now you are not that fool that you are not understanding. The arrow shows the direction in which the force acts. And the tail shows from the direction from where the force is originating, right? So if we say that this is a very, very naughty boy, and this is a bhola boy, this is a bhola boy, and naughty boy pushes bhola boy, so the force is like this, you're pushing it. Push. So this is the direction of the arrow. So first thing that we study in force is, what are the characteristics of force? Force तो हमने जान लिया है. Can you feel force? Yes, we can feel. Somebody pulls us, we can feel.
So there are some forces which you can feel physically, there are some forces which you don't feel physically but you do feel mentally. जाओ ना बेटा पढ़ाई करो, क्यों अंकल आंटी के बीच बात कर रहे हो? You feel that you are being forced to get out of the room. Nobody is pulling you, but it acts. तो ऐसे हम आगे देखेंगे some force, like I hold him and pull him, that's a contactual force. Contact करके, right? Then there will be another thing, you know, there is a bull which is chasing you. Bull is yet not contacted you with his horns. You still have a fear. Non-contactual force. आप भागे जा रहे हैं, ठीक है ना? तो ऐसा रहता है. तो आइए अब देखते हैं what are the characteristics of force. आज इसी पे डिस्कशन करेंगे. Characteristics of force. Characteristics देखने से पहले कुछ और चीजें भी देखते हैं. एक हो गया a human being, and this is say another human being. This human being is pulling this human being this side. Do you see an action of force out here? Yes, force है यहाँ पे भी. Let's see one more thing. You know what is this? Horseshoe magnet. How many of you know what's a horseshoe magnet? You all know. एक horseshoe magnet रख देते हैं and let's put some nails out here like this, okay? Do they get attracted? Yes. यहाँ पे भी कुछ force दिखेगा हमें, right? Then let us say this is the beautiful earth. This is the beautiful earth. और यहाँ से अनय को ऊपर छोड़ दो. ओ ले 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 मेरा राजा बेटा, ऐसे करके ऊपर ऐसे अनय को फेंकेंगे और नीचे आएगा ना. फिर क्यों नीचे आता है? ग्रेविटी. यहाँ भी कुछ फोर्स तो है ना. मदर अर्थ विल पुल अनय बैक. यहाँ भी फोर्स है. लेकिन कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हैं, आप देखिए. इफ यू सी इन दिस थिंग देयर इज अ कांटेक्ट व्हिच हैपेंस. सच सॉर्ट ऑफ फोर्स कैन नॉट एक्ट विदाउट अ कांटेक्ट. लिफ्ट द टेबल. कांटेक्ट. इसमें कांटेक्ट नहीं है. नॉन कांटेक्ट. इसमें भी कांटेक्ट नहीं है. इसमें सिर्फ अट्रैक्शन है. इसमें दूसरा एक मैग्नेट ले आएंगे whose poles are, you know, on a magnet. How many of you know this? If you have a magnet has two poles, a north pole and a south pole. So if you bring another magnet near it, which is on a north pole south pole orientation, you are going to see attraction between them. Agreed? So if you see, bring this configuration where you have a north pole and a south pole and a south pole and a north pole, you will see repulsion. तो बहुत कुछ चीज देखने में आ रहा है. इस ऐसे फोर्स में क्या हो रहा है? एक तरह का कांटेक्ट हो रहा है. इन दोनों फोर्सेस में नॉन कांटेक्ट है. जस्ट सी, नॉन कांटेक्ट. हाउएवर दिस फोर्स कैन बी अट्रैक्टिव, कैन बी रिपल्सिव आल्सो. दिस इज जस्ट टू गिव यू एन आउटलाइन. वी विल स्टडी ऑल इन डिटेल. दिस इज ऑलवेज अट्रैक्टिव. देख रहे हो अभी जिस फोर्स को आप बहुत आसान से एक लाइन में बोलते थे वो कितना डेप्थ में जा रहा है. A force can be created by contact. A force can be created without contact. कोई हमारे क्लास में शैतान बच्चा होता था, सर मूवी में हीरो हीरोइन दौड़ता है ना एक दूसरे के आसपास, वो भी नॉन कॉन्टेक्चुअल फोर्स. तो सर बोलता था करेक्ट है लेकिन थोड़ी देर के लिए बाहर जाओ. वो भी नॉन कॉन्टेक्चुअल फोर्स. मदर एंड चाइल्ड अफेक्शन, नॉन कॉन्टेक्चुअल फोर्स ऑब्वियसली. तो बच्चा उठ के बोलता है सर बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, हाँ वो भी नॉन कॉन्टेक्चुअल फोर्स. somebody is pulling you, you have affection for something, like you have an affection for your pet, non-contextual force. Then earth pulling up something, non-contextual. However, this is always attractive. This is both attractive and repulsive. Now let's see one more example. Have you done that mischief where you have taken your scale, your ruler or a comb and you have tried to put it on your hair and then bits of paper को ऐसे then से टपक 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 करके ले लेता है? इसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. ओके, सो एक कॉमन क्वेश्चन देखते हैं कौन इसको आंसर करता है. ठीक है, सो लेट्स से आई हैव अ कोम. दिस इज माय कोम. ठीक है, एंड दिस कोम हैज बीन रब्ड ऑन द हेड ऑफ श्रेयस. श्रेयस के सर पे खूब घिसा. तो श्रेयस का सर भी बनाओ यहाँ पे, ये हमारा श्रेयस है, उसके सर पे खूब घिसा. इसको घिसने के बाद ये कोम हमने लिया और इस कोम पे क्या किया बेटा? छोटे छोटे बिट्स ऑफ पेपर्स रखा है यहाँ पे. ऐसे ऐसे बिट्स ऑफ पेपर्स रखा. कुछ पेपर्स यहाँ चिपक गए, कोई अभी जा रहा है ऊपर की तरफ, ऐसे द पेपर्स आर पिक्ड अप. इस फोर्स को क्या बोलते हैं? दिस फोर्स इज नोन एज इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. आगे पढ़ेंगे ये कैसे होता है क्या नहीं. आई हैव अ डिफरेंट क्वेश्चन. एंड यू रिमेंबर दैट एग्जाम्पल वेयर आई सेड अनय को ऐसे गोद में लेके ओ ले करके फेंकने से वो फिर नीचे आ जाता है. व्हाट वाज दैट फोर्स? वाइब्रेशन फोर्स. ये दोनों में
स्ट्रॉन्गर कौन सा है? अर्थ इतना बड़ा है, यूरेनस है, ग्रेविटेशनल फोर्स। ये आपकी लाइफ की पहली मिथ है। नो, gravitational force is a very very weak force which is not even considered while designing cars or buildings or other thing. सुन के कैसा लग रहा है ना? That's the truth. What I'm speaking is truth. Gravitational force is a very weak force. A gravitational force becomes a strong force only when you have very very heavy bodies. Heavy body means, sir, like you, fat. No, not me. Heavy body means bodies like planets. A planet is very heavy, like the planet Earth. वेरी, जुपिटर इवन वेरी हैवी। जुपिटर और अर्थ के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। अब उतना नहीं, कॉमन सेंस से इसका आंसर देते हैं। देखो कॉमन सेंस, लेट्स शैल वी आंसर दिस ऑन कॉमन सेंस। कहां आप नहीं सोचते हैं, साइंस में सोचना चाहिए। सो लेट्स सी ऑन कॉमन सेंस व्हाई द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इज अ वीक फोर्स। हाँ, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इज अ वीक, सॉरी, द ग्रेविटेशनल फोर्स इज अ वीक फोर्स, सॉरी। व्हाट इज दिस? अर्थ। अब बताओ तो हमारा श्रेयस कहाँ रहता है? मरकरी में थोड़ी रहता है, कहाँ है? अर्थ में ही है। तो श्रेयस कहीं यही तो है ना? और ये बाल में कंघी लगाया और अभी कंघी को यहां ले आया। एंड वेयर आर द पीसेस ऑफ पेपर? द पीसेस ऑफ पेपर ऑल आर ऑन अर्थ एंड दे आर हियर। नाउ टेल मी, इज द अर्थ नॉट पुलिंग द पेपर? ऑब्वियसली। Why no? Gravity acts on anything. Gravitational force of Earth is on anything. If you throw a piece of paper, doesn't it fall down back? Yes. Earth is pulling the paper, yet the paper is being stuck on the comb. Don't you agree? तो किसका फोर्स ज्यादा है? स्कूल में जाके ये डिस्कस कीजिए, अपने फ्रेंड को पूछिए, यू नो देयर इज अ फोर्स कॉल्ड ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन, पहले उसको थोड़ा कंफ्यूज को, बिटवीन यूरेनस एंड अर्थ, बड़े बड़े, and that holds them together, and we also do this and we pick up papers, which is a more stronger force? हक्का वो आंसर बोलेगा ग्रेविटेशनल। फिर उसको ये फिगर ड्रॉ करके दिखाओ। If gravitational force was a strong force, don't you think these pieces of paper should have fallen off from that comb? But इसी में अगर आप भारी भारी पेपर्स लगाओ, very heavy, will they stick onto the comb? No. Therefore, always remember gravitational force comes into picture only when there is mass. अगर mass नहीं है, and when you go to grade 11, you will study everything is electrostatic force. It is one of the strongest force of attraction. It's more than 10 to the power 8 times stronger than gravitational force. Like when we design buildings, when we design cars, we don't take gravitational force into consideration also. Gravitational force is taken into consideration when masses of bodies are very big. ठीक है, इतना समझ में आया? So a quick round of revision to what we have learned so far. Can now somebody summarize to me what is force? Force is an influence, external or internal, which when acts on a body creates either a push or pull on the body. What did we differentiate from grade 7? Well, in grade 7 we studied only that force is a push and pull. Now we say force is an influence. So let's say force क्या है? Force is an influence. And what type of an influence? This can be an external influence or an internal influence, which when acts on a body, right? So this is my body, on a body, creates, as a mind map से पढ़िए, आपको कभी कोई चीज नहीं भूलेंगे, creates either a push or a pull. बस बोलिए सर। Sir, if the force is internal, then how can it be an influence? Internal influence भी तो हो सकता है. The influence can be internally. You yourself got so much of spiritual and awareness that you decided you will wake up every day early morning, do yoga and study. So the influence has come from yourself. We didn't influence you. अंदर की चेतना, internal influence, the awareness has come from your own. So a force is an influence which can be an external, internal, which when acts on a body. What is this? This is my body, and the body creates what? Either a push or a pull. यही दो होने वाला है. And this push and pull is very subjective. Just take the door. If you are pulling it towards this side, it depends on from which side you are seeing it. If you see it from your side and the movement is towards you, we call it a pull. If the movement is away from you, we call it a push. But similarly, if Ryan was standing on the other side, whatever I see as push, he sees as pull. मैं push करता हूं तो उसके लिए pull होता है. Clear?
अब आते हैं हमारे अगले बात पे, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फोर्स, जिसका डिस्कशन हमने छोड़ दिया था। बेटा, एनी क्वेश्चन टिल हियर? No, sir. Very good. I always know you all are great. And then you will not study the whole week. The next class, when I ask you what is the about force, तो आप आंसर नहीं कर पाएंगे। तो वहाँ स्कूल का तो टेक्स्ट बुक है ना श्रेयस? हाँ, वहां से भी पढ़ेंगे आप। ये मत बोलना बुक नहीं है। Characteristics. Let us see some characteristics. Okay. So now this is something that happens behind titanium every day, and I face a lot of noise due to that. There's a playground behind titanium where all very good boys play this football and make my life bizarre. Hey, you play right? It feels like I'm in Argentina every day somewhere. So this is my ball, right? The ball was at rest. Do you agree? Yes. And this person, or this beautiful, not beautiful, the handsome little chota sa munna sa pyara sa bachcha kicks the ball, and everything we will show force by an arrow. Kicks the ball. तो बॉल को इसने क्या किया? किक किया। बेसिकली यहाँ पे फोर्स आया, तो बॉल क्या हो जाएगा बेटा? The ball will go and hit some uncle's window, and then PCO and other people will come to your house. The ball goes here. Now the ball is in shear motion. तो समझ में आया फोर्स क्या कर सकता है? A force can bring a body, change the state of a body from rest to motion. ये हो गया हमारा पहला कैरेक्टरिस्टिक। पिक्चर से ड्रॉ करेंगे तो आपको समझ में आएगा। What is the first characteristic? Force can change the state. What do you understand by state in physics? State means like your state is what? You are at rest now. If you are moving, you are in motion. So state can be two things. Either you are in chemistry, state means liquid, solid, gas. है ना? So state. Force can change the state of a body from rest to motion. ठीक है? क्लियर है? ये डायग्राम याद रहेगा आपको? 5 कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, देखते हैं सबको, कोशिश करते हैं कि करके करने के लिए। 5. Force can change the, बोर तो नहीं हुए, state of a body from rest to motion, right? Very good. Now let's see our next example. नेक्स्ट एग्जाम्पल में बढ़िया सा पेंडुलम नहीं है यहाँ में, सुंदर पोनी टेल उड़ रहा है, और ये साइकिल है। ये हमारी लड़की है अपार्टमेंट में एकदम साइकिल चला के। कौन? मिश्का आ रही है, शी इज राइडिंग, और बहुत स्पीड से आ रही है, ऐसे हवा चल रहा है। मिश्का इज कमिंग लाइक दिस, और यहाँ पे कोई खड़ा हो जाता है। कौन? जियान जैसा, मैं हूँ जियान, और ऐसे यहाँ पे हाथ लगा देता है और इसको क्या कर देता है? स्टॉप कर देता है। सो व्हाट इज जियान डूइंग? जियान इज अप्लाइंग अ फोर्स इन दिस डायरेक्शन। मिश्का का स्टेटस क्या था? मोशन में था, और थोड़ी देर बाद ही ऐसे होते ब्रेक लग के मिश्का क्या हो जाएगी? रेस्ट पे आ जाएगी। कैन यू राइट योर नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑन योर ओन नाउ? फोर्स कैन चेंज द स्टेट ऑफ अ बॉडी फ्रॉम मोशन टू रेस्ट। लिखिए। क्या मजेदार बच्चे हो यार, मेरा लोड कम हो जाएगा इस साल। गजब दिमाग। दिस इज फ्रॉम गुलचास। Yes, see. Looking at your pen, I can say it is from Gulchas. So force can change the state of a body from rest to motion. और ये जो धीरे धीरे पिक्टोरियल्स बनाता हूँ ना, ये आपको, ये कोशिश कीजिए, small आर्ट वर्क। How will it help you? It will help you in grade 11 and all when you do physics problem. थोड़ा सा आर्ट वर्क। I am not saying, देख के लग रहा है साइकिल चला रहा है और साइकिल को रोक दिया है। Clear? Understood? 2 देखा हमने। चलिए अब अगला वाला देखते हैं, थर्ड वन। अभी एवरीडे एट 7 o'clock एंड संडे 2 आता है। क्या चल रहा है आजकल? 7 o'clock it starts every day evening, and Sunday there are not prayer, IPL amma. So every day at 7 o'clock, 1 match, and Sunday 2 matches. So it's what happens. This is your stumps. This is another stump. Okay. And how do they say? Suppose there are no slips and something. So try and outswing your way outside, and he plies it right through here. So let's see. How does it go? The ball was going in this direction. Yes or no?
The batsman comes out and glides his bat in such a way that the ball now runs down to the third man. Yes, force can change the direction of a body in motion. खड़ा आदमी का डायरेक्शन नहीं चेंज करता है, तो इसमें बहुत बढ़िया बना. दिस इज हाउ यू शुड स्टडी फिजिक्स. तो ये हमारा बॉल है. बॉल कैसा है? द बॉल हैड अ मोशन. द बॉल शुड बी इन मोशन. एंड व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ बॉल? द बॉल्स डायरेक्शन इज दिस. द प्लेयर हियर गेव अ फोर्स. और फोर्स देते ही क्या हो गया? उसका डायरेक्शन चेंज हो गया. मैं ड्राइंग करूंगा, आप इंग्लिश लिखेंगे. फोर्स कैन चेंज द डायरेक्शन ऑफ अ बॉडी इन मोशन. डू यू एग्री और नॉट? यस. So what are the three characteristics? जो रेस्ट पे है उसको मोशन में लाया, जो मोशन में है उसको रेस्ट में लाया, जो ऑलरेडी मोशन में है उसकी दिशा बदल दी, डायरेक्शन चेंज कर दिया. पॉसिबल? वेरी मच पॉसिबल. ठीक है. अच्छा, एक और चीज देखो तो, ये टिपिकल सोनियो जैसा काम. ये आदमी आराम से जा रहा है ऐसे मोशन में, ठीक है ना, मोशन में. अब इसके पीछे आ जाता है एक बदमाश सा लड़का. कैसा? आप लोगों के जैसा? ना, यू आर वेरी गुड बॉयज. ये सुनियो जैसा है और इसको क्या करता है? पुश कर देता है. पुश करते क्या हो जाएगा? व्हाट विल हैपन टू हिज स्पीड? विल इंक्रीज और डिक्रीज? इन दिस केस इट विल इंक्रीज. एंड यहां से अगर फोर्स देता था तो क्या होता था? स्पीड डिक्रीज कर जाएगा. हाँ, टेल मी यू व्हाट यू आर सेइंग. Force can change the speed. Force can change the speed of a body in motion. Mind you, this person is in motion. तो ये जो 3 और 4 है ना, मैं अगर आपकी जगह होता ना, दोनों को क्लब कर देता. Force can change the direction and speed of a body in motion. Or else you can write both. Force can change the speed and direction of a body. अच्छा अनय, why do you write like this? हैबिट नहीं. लास्ट ईयर देयर वाज वन मोर फेलो 2 years बैक, अभी वो 10 में है, जय, वो भी ऐसे लिखता था. ट्राई लिटिल बिट, इट विल बी डिफिकल्ट स्टार्टिंग, थोड़ा धीरे धीरे. यू आई नो यू विल गो स्लो, बट आफ्टर 20 days everything becomes habit. If you do, see, many people, you know, they have the habit of playing guitar like this. They hold the plectrum like this. That's not the correct way. You hold it in this manner. It becomes difficult initially. जैसे practice हो जाता है. आपको एक और आसान example दो. When person learns to drive, you know how does he drive? When you learn driving, mirror देखो, mirror, हाँ, gear, brake देखो, हाँ, ठीक. Then once he learns driving, how he drives? Coke. Siri, play that song. हाँ, play that song. Alexa, play that song. ऐसे फिर मिरर ऐसे करता है, ऐसे. हैबिट धीरे धीरे आ जाएगा. ऐसे मत लिखिए. This way you will never be able to catch up speed. Slowly, we'll write slowly. So what was our 4th point? Speed can change the force. No. Force can change the motion of a body in motion. So either you can say एक एक को अलग अलग करके भी आप लिख सकते हैं. And the last one, so 3, 4, I told you 5th one. 5th one is something like this. This is, your mom has made one atta dough. Very good. Shape. Force can change the shape of a body in rest. इसको rest में था, लेकिन the atta dough rest में था. Force can change the shape of a body in rest. शवेश, okay तो? Entering. Overhead transmission तो नहीं हो रहा है. चलिए धीरे धीरे एक बार फिर रिवाइज करते हैं. What all did we learn so far? We learned about force. A force is any influence which can be an internal or an external, which when acts on a body creates either a push or pull on the body. This force has got characteristics which can be classified as, if you are a body in rest, I can bring you to motion. If you are in motion, I can bring you to rest. If you are already in motion, I can change your direction. I can change your speed. If I'm at rest, then I can change your shape. That's it. Clear? You can change the shape of an object at motion. Very difficult usually. Rest में आने के बाद change होता है. Even that accident में, उसके टाइम में वो rest होता है, उसके बाद कनांग होता है. Like, हाँ. that is in motion. Like when you are Yes, very nice. Pottery is in motion.
उस पे भी आप शेप चेंज कर सकते हो. यस, सी, एक्सलेंट. The force can also change the shape of a body. Either you're in rest or in motion. Yes, very nice example. Pottery. किताब से नहीं जाना है, अपना रोजमर्रा की जिंदगी. That's a better example. Pottery में भी हम मोशन में, very good, उसकी शेप को चेंज कर सकते हैं. क्लियर हो गया फोर्स के बारे में? अच्छा, आइए. ऑल फाइन, एनी इशू? अच्छा नहीं, चलें आगे. तो यहां पे करेंगे एक छोटा सा, व्हाट विल डू, अ स्मॉल recap. A small recap. So what all did we study so far? We studied and understand about force, right? And we understood something called characteristics of force. Writing is visible to you all, right? हाँ, थोड़ा खराब writing है, कोशिश कर लेना. Characteristics of force. Okay. Now when we are studying physics or when we are studying science, हम जब physics पढ़ते हैं, we are not studying literature, so all we will be interested about is something called measurement. हमें सब चीज का एक measurement चाहिए. You know why? Romans used to say, what gets measured gets improved. When you have your marks, then only you know whether you can do better than them. एक number तो चाहिए ना, बिना number के आप बोल ही नहीं सकते. Like, say suppose nowadays, have you all gone to restaurants where when your order has not yet come, they give you one paper, how do you like our parking, how is the ambience, ये टिक टिक मारने देता है ना. What are they trying to do? They're actually trying to, थोड़ा सा, let's deviate. There are two ways of things that we can measure in this world: quantitative and subjective. Quantitative, what is your age? You'll come with a number. What's your height? You'll come with a number. How much money you have? How much does your brother love you? Lots of love. How tasty was the food? Very tasty. Very. You don't know to eat only. How do you know what is taste? Subjective है. लेकिन उन सब का भी तो एक feeling होना चाहिए ना. How many of you have seen when your mom or dad buys something on Amazon? You have seen that process. Seen the process? Okay. Amazon में आप स्टार रेटिंग्स देखते हैं ना कोई भी चीज का. जैसे मान लीजिए ये माउस पैड है. Now I want to buy this mouse pad. In online purchase, can I see it at that time? No, I just see pictures, various pictures. What influences me are those reviews. Therefore, many people say, हमें जरूर 5-star review दीजिएगा हमारे product पे, because that's the only thing which drives me. And I say, oh, Mishka, she bought that mouse pad. Why it has 5-star review? How many reviews? Only one review. Seller himself actually gave that review. But there is a mouse pad in which we have got 3,800 reviews, but it is at 4.5 stars. Still better to buy that. 3,800 people may average है उसका 4.8. So there what we are doing, we are trying to quantify a subjective thing. Like when you go to a restaurant, if they say, would you like to visit us again, on a scale, say you say no, 4. Why? Behavior, this, parking. So we get to know that of 100 people who said they don't want to visit, it was not because of our food. It was because we could not offer parking facilities. Have you understood? So in physics also, we always say measurement is very important. Force को quantify करना है. Now I say suppose a force of say some 5 units is acting on him, force on 6 unit is acting on him. Who is under a greater force? He is under a greater force. So when we measure force, in physics, whenever you are doing any measurement, there are 2 facets of a measurement. The first one will be a number. The first one will be a number. We don't call it number. Now try to understand some higher words. This will not be there in your books. This is called the magnitude. Magnitude means it tells you what is the extent. She had a birthday party of very big magnitude. Magnitude, हाँ, magnitude tells me ये number, ये चीज बड़ा है या छोटा. Like I say, I gave him a force. I applied a force on him on say 5. 5 what? Leave it. And I applied a force of 10. If you say who suffered more, he suffered more. Why? You answered it on the basis of the magnitude. So force always will have something called a magnitude. Not force. In physics, everything has got a number, and the number tells you about magnitude. And the next word will be a unit. Unit. Say what is the length of that ruler that Mishka is using? 12 inches. How do we say? 12 inches. And the ruler that say Anai is using is half that size, 6 inches.
Does this information make you say whose ruler is big and whose ruler is small? Definitely. 6 inches, 12 inches. Have you understood? Physics में हमें क्वांटिफाई करने की बहुत जरूरत है. आप जस्ट ऐसे मत बोलिए आई नो ऑल अबाउट फोर्स, बट एज साइंटिस्ट एंड इंजीनियर्स आवर जॉब इज टू अंडरस्टैंड how much force. How much force? If I go and hit my head on the wall directly, will I suffer injury? Yes. So there'll be a force. If I hit my head wearing a helmet, will I suffer injury? Maybe a little bit less. There's still some force. अगर मैं चश्मा पहन के जाके ऐसे मारूं, इंजरी होगा? हाँ होगा. कितना force? So everything you should know. कितना crash करने से कितना force होगा, right? So our duty is now to understand. We have understood characteristics of force. Now we also need to have a measurement of force. Measurement of force. So measurement of force बोलते ही in your mind what will work? Sir, you should be in a position to give a quantity and a unit for force. Yes or no? Okay. लेकिन फोर्स में थोड़ा और भी एक चीज है. इस चीज को अभी ये 9th में आपके बुक्स में बताएगा, हम अभी सीखेंगे. फिजिक्स में सारे चीजों को सिर्फ क्वांटिटी और यूनिट से नहीं देखते हैं. नाउ दिस इज हाई लेवल फिजिक्स. लेट्स अंडरस्टैंड. इन फिजिक्स, whenever you see any quantity, what can be that quantity? When we say quantity, what is that quantity? Volume, temperature, pressure, mass, current, voltage, capacity, जो भी है फिजिक्स में और फोर्स, इन सारे चीजों को दो फैमिलीज में बांटा गया है. दिस इज एब्सोल्युटली न्यू फॉर यू. ओके, वन फैमिली इज कॉल्ड वेक्टर्स एंड वन फैमिली इज कॉल्ड स्केलर्स. वो क्या इंटेलिजेंट बच्चा है. वेक्टर्स एंड स्केलर्स. मैं सोचा कुछ नया बताऊंगा, पहले ही बोल देते. अच्छा, वेक्टर्स कौन है? वेक्टर्स आर द क्वांटिटी. टू स्पेसिफाई देम यू नीड टू थिंग्स, डायरेक्शन एंड ऑल्सो यू नीड द मैग्नीट्यूड. अब ऐसा एग्जांपल दूंगा ना, लाइफ लॉन्ग नहीं भूलोगे. और स्केलर्स वो क्वांटिटी होते हैं हु कैन बी स्पेसिफाइड ओनली विथ मैग्नीट्यूड. ठीक है. एग्जाम्पल, व्हाट इज द एज ऑफ अभिज्ञा? वो बोलेगी सर 12 ईयर्स, 13 ईयर्स. आप क्या बोलते हो? 13 ईयर्स ईस्ट सर, मैं इस साइड ही बढ़ती हूँ. 13 ईयर्स नॉर्थ सर, मैं तो पाताल में जाता हूँ. 13 ईयर्स साउथ. ऐसा नहीं होता है. व्हाट इज द टेम्परेचर इन हैदराबाद टुडे? 38 degrees centigrade or 38 degrees Celsius. Do you say anything about direction? No, we don't say about direction. Then say, what is his mass? Mass is around say 40 kg. Do we say right, south? No. Now say we program one robot. Okay, we have programmed it. So scalars are the quantities which only need magnitude. If you ask me, sir, can you give me such physical quantities? Why not? Length. What is the length of the scale? 12 inches. We don't say 12 inches north, 12 inches south. You can say time. What is the time now? 53 seconds. 53 seconds east बोलते हैं क्या? नहीं. Right? Temperature. ये तीन जानने से काफी है आपके लिए. Volume. अब एक बढ़िया एग्जांपल सुनो, मजा आ जाएगा. अब हमने रैन को बिठा दिया. And I have designed a very good robot. The name of the robot is Slapomatic robot. वो सिर्फ चांटा मारता है, स्लैप. एंड आई हैव प्रोग्राम दैट रोबोट. बड़ा बदमाश लड़का है, इसको एक चांटा मारो. देन द रोबोट सेज प्लीज एंटर द फोर्स. मैंने बोला 5 यूनिट चांटा मारो. रोबोट सेज राइट हैंड से मारो या लेफ्ट हैंड से? लेफ्ट से मारो. लेफ्ट से क्लॉकवाइज स्विंग करके मारो या एंटी क्लॉकवाइज स्विंग करके मारो? क्लॉकवाइज स्विंग करके मारो. इतना प्रोग्राम फीड नहीं करने तक वो रोबोट इसको चांटा ही नहीं मार सकता है. Just think that way. We are human beings, so we'll just give him a chata like this. But the robot can't slap him. Robot का program अधूरा है. That means force is something that we always need a direction. Have you seen those Roman movies and all? They will say archers, archers ऐसे उठा लेगा. Shoot! तो क्या अपना राजा कोई मारता है क्या? वो enemy के ऊपर मारता है. Direction चाहिए ना. So if I say that I don't know how many of you have seen that YouTube video. There's a very nice video of a young kid calling up a demolition company. Is it the demolition company? Yes. Do you break things? Yes. Can you demolish my school? And make sure the teachers are inside. When you can knock it down or you crush it up. ऐसे आते रहता है YouTube में video. छोटा सा बच्चा. Very lovely. So if you want to send a missile, like say when we hit a missile from this place to the other place, the missile has to be given a guidance.
वो तो नहीं लौट के आके आपको ही मार देगा, ऐसा तो नहीं है। Therefore, when we talk about force, force is beta a vector quantity. That means apart from these two, एक तीसरा चीज भी हमें बताना पड़ता है, डायरेक्शन। जब तक डायरेक्शन नहीं बताएंगे हमें क्या पता। पूल के टेबल में आप एक डायरेक्शन में मारते हो ना, आप क्या ऐसे लेके घूमते रहते हो क्या? डायरेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट। सो if we now quantify the what you call the measurement of force, so I can say रेयान को कितना मारना था, 5 मारना था। डायरेक्शन कैसा मारेंगे, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन पे लगेगा चाटा। यूनिट भी चाहिए अभी, न्यूटन। यस, द यूनिट ऑफ फोर्स इज नोन एज न्यूटन एंड न्यूटन इज रिटन एज एन। सो हाउ विल यू राइट दैट रेयान वाला चाटा? 5 न्यूटन नॉर्थ ईस्ट। दिस इज द राइट वे ऑफ राइटिंग। वरना रोबोट के कैसे पता इसको कहां मारना है? हम ही को आके मार देगा, हमने प्रोग्राम किया उसको। ठीक है, 5 न्यूटन नॉर्थ ईस्ट। So Newton is a bigger unit. There is a smaller unit of force also. There is a smaller unit, and this smaller unit is known as dyne. ये आप 9th में फिर पढ़ेंगे। डायन मत लिखना, डायन मतलब विच होता है। डायन, D-Y-N-E, डायन। There's a new, what we use more is Newton. ठीक है, थोड़ा आगे पीछे पहले जाएगा from the book because I need to clear your concepts up then only. Otherwise आप बुक में ऐसे पढ़ोगे तो रट्टू तोते की तरह पढ़ रहे हो, उससे कोई सीखोगे नहीं। So did you understand? In physics we need to measure. कोई भी चीज हम देखेंगे तो हमें वैल्यू चाहिए। And when we measure a thing, what are we supposed to give? The magnitude as well as the currency. What was the expense of your birthday party? Sir, 5,000 INR, Indian rupee, 1,000 AED, 2,000 USD. यूनिट जानना बड़ा जरूरी है। 2,000 क्या? मैंगोज, ऑरेंजेस, हमें नहीं पता। आर यू गेटिंग इट? इज इट क्लियर? राइट। सो थोड़ा सा यूनिट के बारे में भी बात कर लेंगे एंड देन वी विल गेट बैक टू आवर ट्रैक ऑफ चैप्टर। लिटिल बिट अबाउट यूनिट्स, ओके? बिकॉज इफ यू डोंट लर्न दीज थिंग्स फ्रॉम नाउ इट विल गेट डिफिकल्ट फॉर यू। यूनिट्स, सो वी हियर अ लॉट ऑफ यूनिट्स। सेंटीमीटर, लेंथ कोई देखो तो कितना है, कोई मीटर बुलाता है, कोई बोलता है किलोमीटर बोलता है, कोई बोलता है इतना फुट लंबा है, कोई बोलता है इतना फरलॉन्ग लंबा है। फरलॉन्ग, फरलॉन्ग इज अ ब्रिटिश यूनिट, हॉर्स रेस में यूज किया जाता था। नाउ क्वेश्चन इज कौन सा फॉलो करें? स्टैंडर्ड यूनिट कौन सा फॉलो करें? इतना है, राइट? सो इफ यू ओपन अ बॉक्स ऑफ स्क्रूज, go to Amazon today and just type an order for screws. You will see every unit, every screw will be mentioned in mm, and there would be something like say 20 mm screws. आप जाके 20 mm screws यहाँ बंडला गुड़ा में ढूंढिए। The shopkeeper will say कितना 3/4 का चाहिए कि हाफ इंच चाहिए, वो इंच में बात करेगा। 1/4 इंच चाहिए, हाफ इंच चाहिए, पौना, 3/4 चाहिए, 20 mm। एक काम कीजिए आप, he will treat you only as the illiterate guy and say आप कारपेंटर से फोन करके हमको व्हाट्सएप में कॉल कीजिए। But you are actually speaking right. So what is the clash? The clash is all over units. So let us understand why this clash happens. Predominantly, all the countries have been under colonial power once. We were under the British. So when we were under the British, you were fond of following something which is called the FPS system. FPS मतलब लेंथ को ब्रिटिश लोग फुट में मेजर करते हैं, वेट को पाउंड में मेजर करते हैं। माई बर्थडे हैड अ 3 pound केक। हम आज भी पाउंड में बोलते हैं, गुलाम जो रह गए ना अंग्रेजों के, इसलिए पाउंड बोलते हैं। और टाइम को किस में मेजर करते हैं? सेकेंड्स में मेजर करते हैं। हैव यू अंडरस्टूड? नाउ सम यू मस्ट बी हर्ड अमंग्स योर पेरेंट्स सेइंग चलो चलो हम एल टावर में नया फ्लैट लेते हैं, वो 1600 SFT स्क्वायर फुट, स्टिल बीइंग ब्रिटिश। But you go and read the agreement of sale which Pebble City makes, they will make it in meters square. स्क्वायर फुट नहीं चलता। लेकिन आज भी कोई भी कारपेंटर आएगा आपके घर पे, दे दीजिए 50 रुपए स्क्वायर फुट करके दीजिए काम करने, स्क्वायर फुट। दैट ब्रिटिश की आदत रह गई है हमारे। So that's the FPS system. Then came a system which was known as the MKS system, where length is measured in meter, mass is measured in kg, and this is in second. ऐसा करते करते बहुत बवाल होना शुरू हो गया, कोई फुट में। इनफैक्ट
there is a mission Mars of NASA which failed. This is the biggest slap in science just because of a unit conversion. British units are known as imperial units. Imperial units were not converted to metric, that led to a failure. Such a small mistake made at such a high level design. Do you understand? So it's not that you only fall a prey to this. So what happened in 1960, there is a body which is called conference body on weights and measures internationally. They said enough of this nonsense. They started adopting something which is called the SI units. SI, we nowadays know and learn these things, okay children? We call this as the System International, or known as the International System. But actually SI is not an English word. I have not studied French, so my pronunciation will be wrong. SI stands for Systemi, वो लोग लिखते हैं, International Day Unites, Unite बोलेगा वो लोग, Unite, Systemi International Day Unite ऐसे करके कुछ बोलेगा. The spelling is like that, which has been now converted by us as the international system. So tomorrow, if Abhigya wants to order an aircraft on an American company, she will make her specification in what terms? International. And they will send everything in international. This is a universal language which you and me speak. You will say, Saab, hum to pound mein bech rahe, aap kijiye. For example, when we go in airports, what are we told? That if you have some moisturizing creams, have you seen there? What is it written? 100 grams, 100 ml. If you go to US, you'll never see ml and grams. Ounce. Ounce. OZ likha rahega. OZ. Ounce. So all these problems taken care of by SI unit. So when I say, जब आप बोलते हो ना force का जो SI unit है, that is the internationally accepted unit, that is Newton. And MKS का एक छोटा भाई भी है, उसको हम बोलते हैं CGS, सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड. तो आज आपने क्या सीखा? FPS. FPS कौन लोग लाए थे? ब्रिटिश. So if you go to US, if you go to British countries, you will always see things in pound. If you go to Hong Kong and you buy vegetable, Hong Kong was once a British colony. So Hong Kong में आपका सारा scales pound में है. You know all the countries who drive with the right-hand steering wheel, they are all the Commonwealth countries who were under the British. So you see Hong Kong drives right-hand steering, whereas China drives left-hand steering. Again, India, right-hand, Australia, right-hand. All these countries were under the British. So FPS भी British system है. And then we have a MK system. MK system को we also call it as the metric system. Then MKS का एक छोटा भाई है CGS system. So many systems. Then people said enough of this nonsense. Everything you will accept in SI. So today, if Amazon sells you anything, the measurement will always be in SI. You later say your house is S20, SFT, 1400, 1600, that's your fascination. But the agreement that Indus will make with you will be on meter square. So कुछ SI units भी लिख लेते हैं before we just close our day. Okay, just a few SI units. Force, length का बेटा SI unit होता है meters, and mass का SI unit होता है kg, and time का SI unit होता है seconds. That's it. Okay, all I expect you, I am closing our class slowly, that when you come for your next class, and this has been a Loosner class, I expect you that you must have studied your chapter from the textbook force, then characteristics, है ना बच्चा, then unit. इतने के बारे में clarity रखिए और अपना note भी बना के रखिए, so that you are fine with this. I'm not giving any homework as of now. When we meet on Sunday, we are meeting with maths, rational numbers. Understood? Maths में बहुत सारा करना रहेगा. Eighth physics is more and science is more theory. So we have to understand and we have to apply. Calculations and problems come more in grade 9. Did you understand? And additionally, you learned little bit about units. You also learned about vectors and scalars, right? So force is a vector.